Pini pai pai ni phai trainer ke bani ada por phai sir ke bra achitim apor malompen pangcheng ponsi suri hini rain kora hini aningkan aparman Haura Ghat College along freshers meet jame ke paman pon Bangso jame galong Haura Ghat MLA Darsing Ronghang Haura Ghat constituency local MEC Ajit Kumar De EM Amar Singh Tiso lapen Haura Ghat constituency abarim EM Khonsing Rongpi lapen Haura Ghat College principal Taj Udin atum chetong dunsi Bangso jame galong RDP dun Lapen Bangso freshers meet ketalon along Haura Ghat College Karbi Students Union atum ahin pen Haura Ghat MLA Darsing Ronghang ari deng pinpura lo sitami pajirdun Lapen Haura Ghat MLA Darsing Ronghang hin pen boys common room lapen Haura Ghat local MEC Ajit Kumar De hin pen ningkan isiang bong pen Karbi Jambali athon lapen Samson Singh Intia kumlin sitami Haura Ghat College along ki kimponchi aphan sitami Bangso freshers meet ketalon along ningje pon Lapen EM Amar Singh Tiso hin pen Haura Ghat College along Mir Birimate Garden sitami ki kimponji aphan lamchak chipi pon Charlie Somartum aphan karchu lapen te kedeng pon freshers meet so a program nilita Haura Ghat College long the mainly managing committee lo college lo president asi pini CM sir si wangyalam do te office dame niltum bansi nang to no pentu Kehai, Omar Singh Tiso, Karnataka Thomas Council, EM, Lapende, Hoji Kumar De, Haura Ghat, MEC, Alang Tumpen Pen, ini dah Research Meet Long Dorun, Adobe, Osomar Tumpan, Aning Parong Nudlo, Charlie, Pimi Jipanabang, Pingkat Tekang, Lapende, College Along, Eklem kita amnya son amundu ulang, asi Pini, Litum, dat Auditorium Hall, Kehang. Kasi auditorium hall putak pangke pedang anak korotan sila so putak lamil tum Karnataka Council CM rideng angnu tum lampali tampo lapente nilihin pen abang nili MLA hoi pen tak boys common room panan nili hin pen kikim pon panabang nili pini lampang dak tekang lo pen de Karnataka Council EM agriculture alang lihin pen bangke college arlu isi mesen a garden kenang sot non nakimi labang so new education na policy labang so teng lo asiti na college long dame son mir bari mesen la son kenang so do pensi alang li hin me chak pon lo Bangso freshers meet along kaprek akha etuma hin pensitami kilun ke kan chepaklang ponsi ingsam jin pen jaimek pachun pon 97 জন আছে সকল 8 স্ট্রিম আর ইয়াতে আছে বাকি স্ট্রিম আমার ইয়াত নাই আৰু রেগুলার আৰু এরিয়াত গৈ প্রায় 2000 আবু আৰু আমাক সরকারে এবার অসম সরকারে দুবার আমাক ফাইনান্সিয়াল অ্যাসিস্ট্যান্স দিছিল 2012 আৰু 2014-15 ইয়াৰ পিছত আমাক আৰু দিয়া নাই অসম সরকারে একো কিন্তু কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলে 1997 চনৰ পৰা গ্ৰান্ট ইন এইটো দিয়া আছে এইটো ন্যূনতম কেতিয়াবা 50,000 ছমাহত কেতিয়াবা 1 লাখ কেতিয়াবা অলপ 2 লাখ খালি ফৰ্চিং দিছাৰে এবাৰ আমাক 10 লাখ দিছিল 2 বছৰ পাইছোঁ পিছত এইটো মানে চেঞ্জ হৈ গ'ল আকৌ এতিয়া আমাক এই ৰিসেন্টলি যিটো আমাৰ ফিক্স পে ৰাউণ্ড হৈছে তাতে আমাৰ MLA ছাৰে কৈছে প্ৰফেচাৰসকলক 27,000 আৰু প্ৰিন্সিপালক 36,000 কৰি দিব কিন্তু এইটো পইচা আমি পোৱা নাই Habar ke hat ben Harsing Rongpi Karbi Long Live